Apa itu tariqat? Melazimkan diri dalam taqwa secara lahir dan batin, bertadabbur ayat-ayat, mencari kefahaman dan meneladani Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW. Kemudian memperhatikan dan pandangannya yang jitu pada kerajaan langit dan bumi dengan maksud mengambil contoh tauladan, mendidik akhlak pada jiwa, melembutkan mana-mana kelakuan yang kasar dan memperbaiki riyadhah padanya, mengelap bersih cermat daripada menumpukannya ke arah perkara ini. Inilah caranya untuk mencapai apa yang dituntut tadi. Jika Anda benar-benar menjalaninya, niscaya Anda akan menemui apa yang dituntut itu insyaallah, dan Anda akan berjaya dengan apa yang Anda cita-citakannya. Faham tuh? Untuk sampai kepada peringkat ma'rifat, kenalah bertahqiq dalam syariah. Belajar dulu dasar-dasar ilmu fiqahnya, hadisnya, baru setelah itu ada riyadhah untuk kita bertafakkur, bertadabbur, baru sampai kepada peringkat kedudukan yang namanya al-haqiqah, yakni bermakna seseorang itu berada dalam kedudukan ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, apa maksudnya kalimat-kalimat ini ya? Dalam satu hari seorang bernama Sayyidina Harithah bin Nu'man, saya ingat, salah seorang sahabat Nabi yang usianya 17 tahun atau 18 tahun. Pagi-pagi ditanya oleh Nabi SAW, "Kaifa asbahta ya Harithah?" Gal, bagaimana keadaanmu wahai Harithah? Katanya, "Asbahtu mu'minan billah." Saya sekarang ini dalam keadaan beriman kepada Allah dengan sebenar-benar iman. yakni mu'minan billahi haqqan, beriman kepada Allah secara benar, secara hakikat, ini sampai kepada peringkat haqiqah. Apa tandanya? Kata baginda Rasulullah mengatakan setiap perkataan dan pengakuan itu ada buktinya. Apa bukti iman kamu yang sampai kepada peringkat haqiqah? Katanya, ya Rasulullah, di hadapan saya ini sama antara batu dengan emas. Yani tak ada nilai tengok emas, cantiknya. Dengan batu dianggap biasa. Tapi emas dengan batu di hadapan mata sama. Tak ada nilai yang lebih berharga daripada besarnya Allah. Selain daripada Allah tidak ada yang besar. Istawa indi, sama dengan saya antara batu dengan emas. Kemudian dia mengatakan, fa'ka'anni anzuru ila arsyir rahmani bariza. Seakan-akan saya dapat melihat arasnya Allah nampak di hadapan mata saya. Wa ka'anni anzuru ila ahlil jannah fil jannah yatana'amun. Aku seakan-akan dapat melihat penghuni syurga di syurga sedang menikmati, penghuni neraka di neraka sedang menjerit-jerit karena kesakitan. Neraka dan syurga belum ada penghuni, tapi berita penghuni neraka, berita penghuni syurga dikisahkan oleh Allah dan oleh Nabi. Kisah yang dikisahkan, walaupun hakikatnya belum lagi ada di surga neraka penghuni, dilihat oleh Harithah dengan pandangan kacamata haqiqah, seakan-akan di surga dah ada penghuninya, dah ada neraka pun juga demikian, dan keadaan yang dialami oleh mereka ini pandangan secara keyakinan dan dengan mata hati. Ini peringkat kedudukan iman yang hakiki, yang gaib nampak nyata, yang belum terjadi seakan-akan sudah terjadi dengan keyakinannya kalau perkara itu akan terjadi. Lalu kemudian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abdun nawwarallahu qalbahu arafta falzam. Ini hamba Allah sudah beri cahaya di hatinya. Ini peringkat hakikat. Kamu sudah sampai ke peringkat ini, iltizamlah kamu, yakni istiqamahlah kamu. Kata Harithah mengatakan, ya Rasulullah, ud'ullah li an yarzuqani Allah wasyahadah. Ya Rasulullah, doakan saya kepada Allah agar supaya Allah menganugerahkan kepada saya syahadah, yakni mati syahid. Allahumma rzuq Harithah syahadah fi sabilik. Ya Allah, berikan anugerah kepada Harithah syahid di jalan Engkau. Berlaku peperangan yang akan datang, Harithah syahid dalam peperangan itu. Nabi SAW kembali daripada peperangan tersebut, didatangi oleh ibunya, ibu Harithah. Katanya, ya Rasulullah, aina Harithah? Mana Harithah anak saya? Itu anak satu-satunya saya, kata si ibu.
Kata baginda Rasulullah, mintalah kamu ganjaran kepada Allah karena Harithah syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ditanya balik, ya Rasulullah, mana Harithah? Kata baginda Rasulullah mengatakan, Harithah syahid, hendaklah kau mohon ganjaran kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersabar. Kata ibunya, ya Rasulullah, Harithah ada di mana? Saya tak soal Harithah itu syahid atau tak syahid, tapi saya soal adakah Harithah di surga atau di neraka. Kalau di surga saya tenang, kalau di neraka saya akan susah hati. Kata baginda Rasulullah, ya Ummah Harithah, wahai ibu Harithah, Harithah bukan hanya di surga saja, ke surga itu bertingkat-tingkat, yang tertinggi Firdaus. Harithah, anak engkau di surga Firdaus. Kedudukan keimanan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Bila Harithah sampai kepada peringkat demikian, setelah duduk dengan Rasulullah, belajar dengan Rasulullah, bukan belajar dengan internet, bukan belajar dengan 1-2 buku dia nak jadi orang sampai pada peringkat hakikat. Wa illa entah duduk dalam satu majlis, 2 majlis dan nak sampai kepada peringkat hakikat, tunggu dulu. Rahimallahu imra'an arafa qadra nafsi. Allah merahmati orang yang tahu kapasiti dirinya itu siapa. Faham dong? Para kaum sufi sebenarnya telah bermujahadah terhadap jiwa mereka, dan mereka telah bersungguh-sungguh meriadahkannya dengan memutuskannya dari segala adat dan kebiasaannya, karena mereka mengetahui apa mereka cari dari hal kamalul ma'rifah. Kesempurnaan ma'rifat itu bergantung kepada kejayaan apa yang sedang mereka lakukan, dan kamal ma'rifah pula mestilah melalui jalan tahqiq merealisasikan maqam ubudiyah, penghambaan diri kepada Allah, yang mana itu menjadi tumpuan dan cita-cita kaum al-arifin dan tuntutan para muhaqqiqin. Moga-moga Allah meridai mereka sekalian. Faham tom? Hadza berkenaan dengan masalah seseorang yang ingin sampai kepada kedudukan al-ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yani untuk sampai kepada peringkat ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala bukan dengan memperdetailkan tentang ilmu kalam sampai selok-beloknya nak tahu Allah di mana dan bagaimana itu Allah Subhanahu wa taala, tapi dengan tafakkur melalui ketakwaan kepada Allah, riyadhah kepada hawa nafsu, barulah akan sampai kepada kedudukan ma'rifah dan kesempurnaan di dalam iman kepada Allah Subhanahu wa taala.